Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Faafetai foi i Lona alofa ma Lona agalelei. Ia, ua fai foi ona tatou feiloai i luga o galugalu o peau o le ea, ia e tusa ai foi ma lenei auaunaga. Ia, a o le a amata atu le tatou pese, ia, po o sina pese foi, ia, ona faasolo ai lea o le tatou faasoa i lenei afiafi. Aso alo. Ia lelei. Amen. E faapefea ona faamamaina o taulealea Ina ua ou tausi e tusa ma lana afioga. Ua ou teu i lou loto au tulafono, au tulafono, ina ne i ou agasala ia te oe. Pefea, pe faapefea ona faamamaina tou taulealea. Ina ua ou tausi e tusa ma lana afioga. Ua ou teu i lou loto, au tulafono, au tulafono, ina ne i ou agasala ia te oe. Ia faafetaia oe Ieova e i au tulafono. Ia ou tau atu i ou laugutu au faamasinoga. Ua ou fiafia lava i le ala o au tulafono, au tulafono, e sili i le oloa uma lava. Ia faafetaia oe Ieova e i au tulafono. Ia ou tau atu i ou laugutu au faamasinoga. Ua ou fiafia lava i le ala au tulafono, au tulafono, e sili i le oloa uma lava. Ua ou fiafia lava i le ala au tulafono, au tulafono, e sili i le oloa uma lava. E sili i le oloa uma lava. Ia, la tuuina atu ma le faaaloalo i le Susuga i le Alii Aoao ia Soalo, ia na te taitaiina i tatou se tatalo. Ia oe le Atua, faafetai, toe maua foi lenei avanoa le Atua, matou te toe faasoa ai lau upu a o le i po le aso. Faafetai tele lava Tama i lou agalelei, faafetai Agaga Paia i le olioli ma le fiafia i o matou loto e mafai ona faataunuu ai pea fuafuaga e tusa ma lou finagalo. Matou faafetaia mea uma o lenei aso, ua foli mai foi lenei aso ina po, le Atua a o tumau pea lau tausiga i luga o lau fanau i galuega ma feau, o fou mai luga o auala o nisi ua manava galuega, maise o nai a matou fanau i faleaoga. Faafetai lou agalelei. I oo foi ina faaofale e lou aiga ma lau fanau le po gisa, a o tumau pea lou alofa i luga ia i matou. A mafeagai foi ma lenei polokalama. Soa lau upu le Atua, o le manaia o manava o galuega, faanofo faatoa e filemuina ai foi lenei afiafi, ia maualuga sou viiga i mea matou te faia le Atua. Mafuta maia lou agaga paia e molimoli oo lau upu i so o se mea aga atu i ai lou finagalo, ia faamalosia se tasi ua tau faavaivai, faamalolo foi se tasi o mai, faamalosia o matou loto aua lou finagalo. Ma u tatalo lea uma foi ona faia lenei galuega, tumau lava le ma faatauvaa, ae foi lava le viiga ia te oe i lou suafa o Iesu. Amene. Aleluia. Viia le Atua i lenei afiafi. Ia, i le suafa manumalo o Iesu Keriso, ia, e ma te ofo alofa ma faatalofa atu ai Samoa, ia, i le auaunaga lenei a le Global Kingdom TV Channel, ia, i lana polokalame o le Manaia, i le manava o galuega so ia, faatalofa atu ai Samoa i lau tapuaiga, ia lava se vaipanoa o lenei lalolagi o e maua mai ai lenei auaunaga, ia, ma te faatalofa atu a ia te oe i le suafa manumalo Iesu Keriso, malo le soifua, malo le lagi mama, e le faagaloina le lau o le talalelei i ona tulaga faalupelupeina, susuga i faafeagaiga ma faletua, ia, malo foi le tautua, malo le auauna, ia, i le Atua ma lona malo. E le faagaloina ia nai o matou matua faafeagaiga, faletua, susuga ia Maiava ma le faletua ia Nofou, ia, aemaise foi le susuga ia Daniel ma le faletua i le Ekalesia mai Carpenter's House mai Stokes Valley, ia, e pei ona susu mai ai le susuga ia Iosua, galue foi mo ia mo lona malo. Foi le matou tapuaiga, ia, i le Ekalesia i Pitone, Samoan Assemblies of God, ia, e pei ona galulue ai, ia, aemaise foi nai o matou matua malolo, manumalo, ia, Pastor Fonti, Afele Fonti, ia, ma si o matou tina ia Felila, Fele Fonti, ia, faafetai le lua tapuaiga, faafetai foi le lua tatalo, mea foi le maua ai le tatou malosi aso ale, ia, o lo o i ai nei o tatou matua o lo o taputapuaia, ia, ma tui mai foi le Mulivae, ia, auā a faiva i tatou auā ia mo lona malo. Faatalofa atu i paaga uma lava. Le aiga o Keriso, paaga uma lava Global Kingdom TV, faafetai i lau tapuaiga ma lau tatalo. Faatalofa atu foi le susuga i le CEO po o le Faatonu, le faafeagaiga, ia, le uso ia Mike Pureta ma le faletua ia Sarah, aemaise le nofo ala, ia, le toeaina o toeaina Soala, le atunuu, ia, aemaise foi nisi o uso, ia, o auauna mai Aukilani. Ia, a o le laumua Wellington e Soala, pei foi le ta vaai atu le ta background mai o le ta Moni la. Ua tau lava ma tonu le background o le ta. Ua fetau ia. Ia. Faatalofa atu foi si uso a auauna ia Fiu, Vaa Selefiti, ma le faletua ia Ana Seipele, ia, ma le tapuaiga, ia, ma le Ekalesia Viia le Alii. Tatou maua mai foi lenei afiafi i lona alofa ma lona agalelei. Faafetai foi i lau tatalo i le shareina o le tatou tatou faasoa, aemaise foi nai o tatou sponsors. Ia, faafetai. Tatalo lava le CEO, ia, ma lenei auaunaga, ia faamanuia atu a le Atua i le tou pito laau, ia, a tatou galulue ai e faailo lona finagalo, ia faia lona finagalo i le lalolagi e pei ona faia i le lagi. Faatalofa atu uso alo. Malo le soifua, malo le lagi mama. E ui lava foi ina tu lata le taeao i le afiafi, ae le o mavae lava le malaga a le maliu ma le oti. O le maatui foi ma le maagao e faalavelave ai i ou aao. Ia, malo, soifua maua ma le lagi e mama ulale. E pei e ese lava le lau vaai foi ma lau faitau atu i tulaga e i ai le suiga o mea ma le olaga tatou te i ai. Ma le tau tatou te i ai i lea ituaso ma lea taimi. Mea mafai foi ona avea le upu a toeaiina, ia o le aso lava ma le filiga. O le aso foi ma le mataigatila. E i ai foi le fuafuaga i lea taimi na faamoemoe ae le taunuu foi, ia e i ai foi le isi taimi e faataunuu ai. Ae faafetai e pei ona e saunoa, ia e ui lava ina vavalalata ma sosoo pei e sosoo le taeao ia ma le afiafi. Ae o lea va ua pei ua leai se, ua pei ua tau leai se va. Le tatou vaai atu e pei a upu a le toeaina Iopu, ia ua sili le televavave o aso i lo le, le si'a le lagaie. E leai faamalie. Ua pei a fiu foi e tau tuli tamoe le taimi. O le upu a le atunuu e le talia le tai se isi. Ia, e le E le tali lava le tai se e le talia mai le tai se i le tagata. Leai, e sua le tai sua. Whānai foi, ia, pe atu foi le tai pe. E faapena aga o le soifuaga ma le ma le tulaga e pei ona i ai le tatou faamoemoe, le tatou vaai atu. Ia, o tulaga o mea ua tatou vaai atu i le televave ma taimi ua tatou i ai. Ia, e tuli tamoe lava ma ia le taimi pei o le o le tuli tuli tamoeina o le taaloga foi lea o le kirikiti. Ta te manatua lava le taaloga lena. E lelei lau kirikiti. E lelei lau kirikiti aua e le teitei kirikiti. Ua pei a ona tuli tamoe ai o le taaloga lea. Sa e polo mamao pe sa e polo Sa ou polo lakalaka. Ia e pei foi lele e uiga la tatala. Ia pei o tulaga na ta te vaai atu ai. Ua tele vavave ma saoasaoa taimi ma aso. Ae pei ona e saunoa, o lea lava va, o lo o i ai ai faafitauli ma puapuaga ma faigata. Lea foi la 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 faalatalata foi ina manava galuega, ia sili mea foi le seuga nisi o lo o feagai ma galuega ma feau. Ia lea foi toe feiloai ma le loomatua. Aua a faapea foi, aua o le taua lea, o le faamavae lelei i le tina o le aiga. Sogi lelei, sogi lelei, aua le sola, aua le sola. Pei o lea ta te tautala atu, o lea ta te faia, e lelei o lea ta faia, a lea tautala i ai. Ta te le faia lea mea te aua la e mautinoa, ta te toe feiloai foi ma le tina. O le mea la lena, e le iloa. A oo lava i le taimi e tagi lotulotu ai le tina, talofa sa, e le i feiloai, pau lea o le taeao e le i feiloai ai. A o le mea taua la lena. Ae le o le tagi foi ua make ai. O le mea taua la, o lou faafeiloai fiafia, Mum, lau alu, kisi mai. E le o se mea leaga. O le taua lena. A oo la ina alu atu lava ma alu atu ai, o la ua mautinoa le a sau si ou tuloa kisi mai, feiloai mai ma hug mai, o se taeao ese foi lea. Mai e le iloa ai o le mea lea na sau fusi au ma faatofa mai ia te au. Ia o le taua la lena, faamavae lelei ia Mum. Taeao i le faapea la fai soo foi. O vaega o le soifuaga e tatau ona tatou ia, aua tatou te le iloa ala. Tatou te fetaiai pei ona e saunoa. Ia, o lo o i ai lava le maa e faalavea i lou aao, ia, ma lo maumau foi savali, so o se taimi tatou te aga atu i ai. O lau foi sau luga o le auala na ou sau i le motorway, e matautia lau sau la. O ua tau mai le afiafi o fai si. E malosi tele le savili. Ae ou te iloa ana faapea o le ituaiga savili lea a sau le asiasi aua o ka ite ka te pae e avatu Samoa lau faafofoga. Ia, fai ka te lelea i luga. E mea la e lelei le mamafa o le tagata aua e sio e kaokao lelei ai. E te tino faatino iti ae a tumu e faatuatua e tumau lava. Ia le Atua. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. O le agaga o le manai le manava o galuega Zoa. Ia. Pe la ona i ai le tatou tusi faitau. Ia, o lea e faaauau lava le tatou uso ia Iopu. Ioe, ioe. Leaga o le uiga o le igoa o Iopu, o fea o i ai lou tama. Moni lava. Ia, a lea la taoa i le tama o Pilitati le su'a. Pilitati le su'a. O le tatou tusi faitau la, o le a maua mai le Iopu lea e 8, ia, a o lona fuaiupu muamua, ia, fuaiupu e 21, 22. Oi, 22, a lea la tago e faitau atu la, e lelei lau faitau aso. E lelei ia, manino lelei lau faitau. Ona tali mai lea o Pilitati le su'a, ua faapea mai, e te tautala i nā upu seia afea, e fai foi ma matagi tetele o upu o lou fofoga seia afea. Pe faapiopioina ea o le Atua le faamasinoga, pe faapiopioina ea mea tonu, e le ona le malosi uma lava. Afai na agasala atu lau fanau iā te ia, ma ua latou lafoaina i latou e ia i a latou soli, latou soli tulafono, Afai e te matuā saili atu i le Atua, e te matuā vaaioi atu i le ona le malosi uma lava. Afai ua e lelei ma e amio sao, e maleifua mai lava nei o ia ona o oe. E faasaogalemu foi e ia le fale e fai ai lau amiotonu. E ui lava ina itiiti lou amataga, ae matuā faateleina lou iuga, auā ina auā ina ua ina auā ina e fesili atu ia i le tupulaga na muamua, ma ia e matuā suesue i o latou matua, i o latou matua, auā o i tatou o tagata ananafi, ua tatou le iloa, auā o tatou aso i le lalolagi, o le ata ia, latou te latou te le aoao mai ea iā te oe, ma ta'u mai iā te oe, ma fai mai upu ai o latou loto. Pe tupu mai ea le kome ae le o i ai se palapala. Pe tupu mai ea le utuutu ae le o i ai se vai. A o lau olaola ma le salaina, e muamua ona mamae i vao iti uma. E faapea lava ala o i latou uma o e faagalogalo i le Atua. E faaumatia foi le faamoemoe o le tagata faalemata'u. E vavae eseina lona faamoemoe, o lona faatuatuaga foi o le fale o le apoga leveleve lea. E faalagolago ia i lona fale, ae le mau, e taofi mauina ai e ia, ae le tumau. Ua tupu olaola o ia, a o le laina, ua tupu foi ona tatupu i lana faatoaga. Ua feuiuiai ona aa i le faaputugamaa, ua iloa foi le mea o i ai maa. E faaumatia lava o ia ai le mea o i ai o ia, ona faafiti ai lea iā te ia, e faapea atu, ou te le iloa oe. Faauta, o le olioli lea i lona ala, e tutupu foi nisi mai le eleele. Faauta, e le lafoaina e le Atua le ua sao lana amio, na te le taofia ae foi lima o e amio leaga. Seia faatumuina e ia lou fofoga i le ataata, mo ou laufofoga i le alaga fiafia. E faaofuina i le mā o e ua inoino mai iā te oe, o le faleie o e amio leaga, e leai lea. Faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o lana Afioga Paia, ia tumau pea iā te ia lona viiga e faavavau. Soalo le manaia o manava o le galuega e lenei afiafi e faaupuina faapea, faamalo le finau. Ia, e i ai sau sau fautuaga foi mo le manava o galuega. Ia le alii. Ia, aemaise foi le tatou faasoa po o le uiga o le tatou manaia o manava o galuega, ia o le faamalo lava le finau. Ia, amen. Ia, e pei lava ona tatou i ai, pei ona saunoa foi, ia, lea foi tatou te i ai ia i le tulaga o le lalolagi lenei tatou te ola ma soifua ai. Ia, e pei lava o le galuega, ia, ua fai lea ma, mea foi lea ua e fesoasoani foi i aiga latou i tau faasoasoaina, ia, ua a le galue lava le tagata, e pei foi ona ona aumai e le aposetolo Paulo, a le galue aua le ai. Ia, ia. Ia Korinito, a le galue le tagata aua le ai. Ia, ese foi la le aumaiga e Paulo ia, ia ese foi la le tatou maautu e pe faamalo le finau. O le tulaga lava lena ia, aua e pei foi lele, e pei ona tatalanoa i le isi taimi, e pei a iu le aso ma manuia le aso ua maea, ia ona toe salamo lea. Aua foi lea na faaosogata le taeao. Ia. E pei e se taimi foi lele e ala mai le tagata i le taimi o le taeao, e faigata ia. Ae oo loa ua alu alu ua faapea, oi, ua loiga ou te alu. Ae e fai, o le uiga o lau tala, o le loto lava o le tagata e fai i ai le, o le loto o le tagata e fai ai le tulaga e finau i le galuega, aua o le taua foi lea o le galuega ia, ma le finau e fai galuega, ia, aemaise lava le tama, ona o tulaga foi i totonu o le aiga ia, le tausiga o le tinā ma le fanau. Ia, nei foi taimi, ia, lea foi ua galulue malosi nai tinā, tau fai galulue faatasi i aiga, le tama ma le tinā, ua manuia foi i aiga. A manaia o se mea foi lele ua manava mai galuega, ia o faatali atu foi se taumafataga o le afiafi. Ia, a o taputapuai foi, mamalu mai le tapuaiga a nai tama matua ma nai tinā, e foi se matua tausi i totonu o se aiga, o lana faamalo le faamalosi, malo le finau, ioe, lea la ua ta toe faalogoina le malosi lea o le loto, ina ua ta faalogo atu i le upu o le tama ma le tinā matua, la ua faamalo mai i faiva sa feagai ai, aua e le faigofie le aso. Aua e pei ona ta talanoa, e laa atu i fafo o lo o i ai faalavelave, faafitauli ma faigata. Totonu o le falefaigaluega e i ai faafitauli. Ae pei ona ta faasoa i le taeao, a e alu ma e amata lelei lau amataga, e lelei foi lona faaiuga. E pei foi lele o le tulaga lena, o le manaia ia lau manava atu, malo! Ia, ua sili mea foi le seuga i lenei aso, la ua fai atu la tatalaga, ioe, ia, a la foi ua faamalo mai si toeaina ma si olomatua, malo, malo le onosai, malo le faapalepale, malo le faatoatoa, O le mea foi lena tatou te lagona ai, a oo foi la i le taimi o le a ta tuu ai lota fale ae ua faamanuia mai le tama ma le tina, ia, manuia galuega o le aso. Lea foi la ua faaiuina ma le manuia ua e toe agai i le fale, i le aiga i le tama ma le tina, ma le fanau, i le tina ma le fanau. Ia, a la foi e faatali mai nai toeaiina tausi, tama tausi, matua, nai matua tausi, ia, ma latou faamalo mai ia tatou, pei e toe uplift i luga lota malosi. Ua tatou faapea, toe fia alu e faigaluega. Ua lou faamanuia ma toeaiina faamalo mai foi. Malo le finau. Ioe. Aemaise lava se upu mai le tinā lea sa faatali atu. Oi, e le pau la na o le mea o lea ta te faatali ai. O se faaupuga fiafia e matua lift i luga lota, lota malosi. Ua fai mai loa lota toalua ia ita, hang, Hang, Foi ia, malo a, malo, ia na ua fai atu mama te, ia malo a le galue ia te oe le tama, oka, se manaia, ia lea ua vela le tatou meaai. Ia foi le sa palave tala, le sa finau i taeao. Pe alu, pe alu pe nofo. Leaga e i ai finauaiga na. Finauaiga. E i ai finauga na e lua mea finau. O le faamalosi ma le faavaivai. Ioe, ioe, lo mea e tutupu ia tatou, o lagona foi e oo mai le tino lea tatou te ola ai, o le vaivai ma le le lava, ia ma le faamalosi. Lea la sa fai le finauga lea i le taeao, pe ou te alu ea pe ou te nofo. E a fai mai le leo o le tinā o tamaiti, ia po o le tinā foi o si ata fanau, darling, faamalosi. Ia, o i ina la e toe, e toe faalogo atu, a leai ua ou fia alu loa la faigaluega. Ia. Alu ituaiga mea la mai, alu faigaluega. E leai se mea e te nofo mai, aua e leai se mea e te faia. O ituaiga lagona e faapea la koe fia nofo. Pei ona ta talanoa taeao le upu selā. Ia se. Tusa e oso loa le selā, o le tusa o koe, o le koe uplift i luga, o le pese, koe sau le pese. Koe sau. Ia. Ia, nga toe fia alu e faigaluega aua le upu ma le tinā. Oka, uma loa, e a te, faku, leai la koe alu e koe kuli o vakaimi lai, a. Ia, ia. Fia, fia. Ia. Ua ua matu faamalo e le gata nei matua matua. Ia, a aumā le faamalo ngai matua matua, a o le faamalo a le tinā lai. Oi, ai, po o le a lava e, Ioe. Ia te au ia ou te fia faalogo ai i si au fanau e faamalo mai ia te au. Tonu a. Ia ae sili ai le tinā a. Po o le a, ia matau ia sa o le upu a le isi, e te le ai tu lou tama ma le tinā. Ai tu mai ia te au le upu la le tinā. E fai mai ia, ia. O ke mala au loa fai mai, e le o au sau friend, o au o lou wife. La e sao, la e sao le tinā o le aiga. E le fetaui lena gagana o le friend, leai. O friend e fai e tupulaga lele, e le i, e le i faatasia. E pei e te ngā lava ona fai whanau fai mai o le friend. E le manaia e lata faalogo. Avatu Samoa lau faafofoga. Faatalofa atu foi i le situefine lea o Ana Togia. Oi. E ia o Amerika e. Ua maori le mea. Talofa. E alaala ai ia si tuafafine lea. Ia malo le soifua, malo le lagi mama, faafetai foi le follow up i le tatou auaunaga, viia le Alii. Ia le Atua. Na aumai le ta Manaia lea o le manava o galuega po o le faaupuga lea faamalo le finau. Ona o le uiga o le tama, o le uiga o le igoa o le tama lea o Pilitati. O le uiga o le upu Pilitati po o le igoa o Pilitati, ia o le atalii o finauga. Lona uiga o le tama e finau tele i mea lelei. E lelei lava lo tatou finau i mea lelei. E pei e manaia ia o le upu lea foi a tatou matua. E foi lele e masani ona tatou faalogo ai, o le saili malo o le Samoa. Ia, saili malo. E faapena foi la le agaga o le upu lea, o le finau, malo le finau, saili malo, finau e manuia ai, mea lelei e manuia ai lou aiga mo tatou aiga. Finau foi galuega ina ia faaaooga ai a tatou fanau, ia aua lo latou lumanai. Aemaise a tatou o nisi e tailua galuega, ia ona o le finau lea ina ia aua ne i faalolo le fanau. Ia feiloai foi, faafeiloai manaoga o le fanau, e mafai foi ona siitia ai a latou aoaoga. Ia, o le saili maloa po o le agaga lea o le Samoa. Pei la na taamaia i lenei afiafi, ona o le uiga o le upu lea o le tama o Pilitati, o le atalii o finauga. Lea la, o le tama lea, la tauia le ta. O le history o le alii lea. O Pilitati e te maua i o le Kenese 25 fai muamua. Fa mai o le e tupuga mai ia Aperamo, o le usuga lea a Aperamo ma Kitura. E iai le talitonuga o nisi a scholar o le Tusi Paia, o Kitura o Akara lea. Ae o le taimi foi lea na fa mai le faamatalaga o le taimi na alu ai ia le auauna a Aperamo i o i le aiga o le tinā o Iakopo, Isaako, e aumai lona, e mai le afafine, e fai ma toalua o Isaako. A o le taimi foi lea na alu ai Isaako i o i Aikupito. Aua o le teine lea o Kitura, o le Aikupito. Na alu la i Aikupito, e talosaga la, lea fai mai la lau sikola, o Kitura, o Akara. Mataulia le taimi foi lea na tuli ese ai Akara ma ave i Samaili. Mataulia o Akara, o le princese i totonu o Aikupito. A lea la na alu, e fai mai le faamatalaga, e tele ia pelenise na o ia Akara. Ae tasi lava le tala a Akara, leai, ua uma a Aperamo, ia ua uma foi. O le uiga lea o le upu Akara, o le tagata e tasi le loto i lana tane. Faapena la le tagata, lea la na alu atu loa ia Isaako, talosaga ia Akara po o Kitura, e sau e toe nonofo ma lona tamā, ona ua faanoanoa lona tamā, ona ua maliu ia Sara. E fitifiti lava le tamā ae alu loa le tinā. So alo. Moni. Moni. A le a sau faasoa. Moni saunoaga E moni, e moni ma faamaoni. Ioe, tatou o e lupu na e moni. Ia. Sao lelei le saunoaga. Aua o le uiga o lau tala. O ese le faigata ia te au o le tulaga lea, e pei ona i ai le vaega lea. Ae toesea le tina o le aiga. Aua pe fai mai lava le tama aua pe alu umi le tina pe mai a si nu masani foi tama. Ou te le talitonuina lena tala. Lona uiga pepelo tala. Pepelo tala. Ioe, e fai mai i le na o le upu la e fai mai. A o le loto. A o le loto. O lai lona toalua. Ia. O mea moni lava le uiga o lau tala. O le tina ia. A leai le tina, ou foi ia a leai foi le tina ua lagona lou faanoanoa. Le mafai lava, le mafai. O le tulaga na e pei ona i ai le ta mataupu i le po nei. Manaia lau faasoa ma lau faamamaga vaega ia. Vaega tonu lava lea. Ia, la la ua toe, ua o lou toe alu i le faaluala le toeaina i o Ia la e maua ai lana fanau. Maua ai lana fanau. Ae toaono la tama. O le uii la, o Sua. Sua, ia. O Sua la lea, e fanau o Pilitati. Lona uiga la a tuu i se isi gagana faafaigofie, O le grandson o Apelaamo, ia tama lea o Pilitati. Ae mataulia o Iopu, o le atalii o Isakara. Lona uiga la, o Iopu, o le great grandson o Apelaamo. A o Pilitati, o lona grandson. Leaga o le tama lea o Iopu e auala mai o ia i le fanau lea a Isaako, maua ai ia Iakopo, maua ai lea Isakara, maua ai loa lea o le tama lea o Iopu. A o le tama lea o Pilitati, e ui mai la ia Kitura po o Akara. Le maua le fanau lea e toaono, mataulia foi o tamaiti lea ina ua matutua. Na tulai le toeaina faameaalofa, tapena meaalofa ona alu loa lea i Sasae. Ma momoli i ai tama ia, ina ia aua ne i ola faatasi ma Iakopo, ma Isaako. Lea la e o atu ai loa lea i o nonofo ai ma Isamaeli. Ia ae nofo ai ia Isaako, le mau, ui mai ai loa i le gafa ma le tala a le Tusi Paia. O lea la e i ai le tama lea. O lea la e finau, pei foi ona tatou talanoa muamua ia i le tama lea na tea atu nei. Ia, o Pilitati la lea le sua, lea ua oo i lona taimi e a foi ia, e talanoa mai ai ia Iopu. Lea la le pei ona tatou talanoa ai foi i le taimi foi lea na tatou talanoa ai i le vaega foi lea le Iopu e 7, o Iopu e 6. Iopu e 6 le, o ai foi le igoa o le tama muamua? O Elifasa. Lea la ua mavae Elifasa. A lea la ua oo mai ia Pilitati le sua. Lea la ua tali mai la Pilitati e tusa ma le tagi lea ta talanoa ai foi i le mataupu e 7. Le uioa. Le uioa Iopu. Lea la na tagi ai Iopu le mataupu e 7. A lea la ua talanoa mai la Pilitati, ma finau mai Pilitati. O le tagata lea o Pilitati le sua, e pei e finau ma talanoa mai i le mea tau o le tu ma le agaifanua masani o le tagata soifua. E pei a tuu i se isi itu, o le aiatatau o le tagata, human rights. Lea la e finau mai ai ia Pilitati ia Iopu, i le mea tau o le tu ma le agaifanua masani a le tagata soifua. E le tutupu fua ni mea. E le falala fua le niu, pe fai mai ai upu a toeaiina. E le sousou fua le sami. E mafua ona tupu mea ia, ona e i ai lona mafuaaga ma lona taua. Lea la e talanoa mai la Pilitati, Iopu, na mafua ona oo mai puapuaga ma faigata ia te oe, e i ai le mafuaaga, e i ai le faapogai. O le tu masani lava lea, e tatou te oo atu i ai i le fuaiupu le e 8 agai i le 10, i le mea tau o le uputuu, uputuu a matua, lea e talanoa mai ai. O le tasi lea tu ma le agaifanua, lea e talanoa mai ai ia Pilitati ia Sua. Ia pe i seu faasoa Soalo a o. Manaia, lea ua e faamanino foi vaega ia e pei ona i ai tulaga o le alii lea o Pilitati. Aua pei foi lele e ese lava mea a le Atua i le tatou vaavaai atu ma le sailiili i Lana Afioga. Lea foi la ua uma ona e saunoa faamanino tulaga e pei ona i ai le fesootaiga lea po o le relationship tama nei a le vaega lea e feagai lelei ma soo gafa o tagata. E le faapea, ae vaai la i le Atua ma ana fuafuaga. O lea lava e pei ona e saunoa, na le manao le Atua e tuufaatasi Isaako a nai tagata a, i le fanau a Isaako, le fanau a Iakopo, tuufaatasi mea. Aua e pei o le foi le toeaina, aua le tuufaatasia ipu ma a. Ia, le uiga o le le uiga. Faapena le uiga. Aveese lava. Leaga lea tatou te iloa le vaavaa o tagata nei, vaeatu lava se i tulou Samoa i le faaaogaina le upu lea. E iloa lelei lava le natura o nei tagata, ma o latou lagona e le mafai ona o ese mai ai, mai le amataga i le roots, na mafua le pogaki lea, na pogaki mai ai. Ae o le alofa o le Atua, leaga e faigata, o lana, o lana, o lana uo a Apeleamo lea, a, e pei e tupuga mai ai, a, e le mafai ona alu ese mai le Atua i lana, i lana auauna. E alofa ia Apeleamo, taofia mai ai, tama ia, aua o le mea moni ia, ana faapea e ti, e, o, ia te au foi, i lau suesue atu i mataupu lea e talanoa ai le aualii, o le matua mamafa o upu, o tagata foi o upu. A, o le manaia o upu, a, a o le aoga foi lea, Ua atili ai ona matua maa ma faamalosia le faatoatoa i upu. E uiga lau tala. A, e fai atu lava upu ia, aua o le manatu lea pei ona e saunoa, ua, ua, o le manatu tupito ua i le vaega lea, agasala, le agasala lea, le agasala lea, lea ua vaai ai le toeaina lea. Lea tatou te faalogologo ai i ana, i fautuaga a le aualii, e manaia upu, manaia ia o upu. E pei foi la ona ou talanoa atu i le vaega lea, i le fesootaiga ia, e le mafai ai ona tuufaatasi ai e le Atua mea a, e, o le Atua e order, order foi, e le mafai tasi e aveese, aua le tuufaatasia. E pei foi lea o lau toe soso atu lea ulale. Ia le Faatalofa atu foi i si ou tama ia Faamanu a Fonoti. Talofa, talofa Fonoti. Malo, malo le soifua, malo le lagi mama, faafetai le mafuta mai. Viia le Alii. I le finauga lea Soalope foi na e taua, e mataulia, o le fanau lea lea e auala mai Pilitati, o lea e oso mai i i le latou tinā lea o Ketura po o Atara. A o le fanau lea sa e ui mai ai ia Iopu, o le fanau a Sarai. A e matamata foi la i finauga lea e finau nei o i le Middle East. O fanau a ia e toalua, pepa mai ai ia, ia, ia ai foi ia, ia Paulo i o tusi a Kalatia. O tinā ia, o tinā o feagaiga. O Sarai ma Akara. Afai la e sao le talitonuga lea e faatalanoa mai nisi sikola o Akara o Ketura lea, a, lea la e taunuu mai i le taimi nei, o le finauga lea. Leaga lea la tatou matamata i le finau lea, finau mai ai Pilitati, sua, o ia, Pilitati le sua iā Iopu. A, ua e agasala i luma o le Atua, o le mafuaaga lea. A lea finau mai ia Iopu, e leai sa'u agasala. A, e leai sa'u agasala. A la e foi finau mai le tiapolo iā Iopu, ina ia taumafai ia na gagana mai Iopu i se tala e faifai ai i lona Atua. So o le finauga la lea, lea foi e oo mai i ona po nei ma tatou matamata atu i le nuu o le Atua. La e foi e finau mai, leaga o le aualii o le o, o Aperamo e tupuga mai o i nuu ia o Iraq, o nuu o le tamaoaiga. Moni, moni saunoaga. Ah. Ae o i foi, lea na tago le toeaina, senti ai ma ave i ai le toaono lea, na vea ai ma Isamaeli. Ah. Ae faanofo lava lona atalii i o Isaako, fanau mai ai Iakopo, tupuga mai ai le toa-12, e nofo ai le aai ma le laueleele o le feagaiga a le Atua. Ae ave i o, lea foi la e finau mai o, ina ia, ina ia maua le laueleele lea, leaga o la e aumai le latou aiatatau ma le latou finauga o Aperamo le latou tama. O Isamaeli o le ulumatua. O le tama lea o Sua ma, ma le toalima lea e toaono ia Sua, o le latou tama o Aperamo. Ah, na e matamata le finauga lea e finau nei, o lea e i ai le lalolagi. A o le faamalo le ta polokalame, malo le finau le tapenaina ma le atinaeina o lou aiga. O la foi te finau e le gata i lou finau i le tino ina ia lelei lou aiga, aua a mautu le aiga ua mautu le lotu. A mautu le lotu ua mautu le Malo. Amen. O le faasologa lena. Lea la foi tatou te finau ina ia lelei o tatou aiga, mautu lea o Ekalesia o tatou galulue ma tatou auauna i ai, leaga o lona finagalo, a, na tapenaina ai le Ekalesia e nofo ai le tagata ua talitonu ma faatuatua i le Atua ma faatalitali ai lona toe afio mai. Afai la lea tatou te finau le tino lea faamalo i ai le ta manaia o manava o galuega, ona sa e feagai ma feau ma galuega. Pau la o le tatou tu faaleagaga, a, o lea foi te finau ina ia, ia e saofaga i le ola e faavavau. A lea foi finau mai le tiapolo i lana pitolaau, ia taofia i tatou, ia aua ne i o tatou sao i le ola e faavavau, leaga o le nofoaga sa i ai. Ae matamata la i finauga lea e finau nei. Lea la e finau mai ai le vaega lea iā Iopu, a lea e taotao atu lava ma faatonutonu folau atu Iopu. A, e pei e foliga mai, o lea e omai le aualii lea i le latou sai, o le latou tinā lea e omai ai. A, a lea foi e sau ia, ia, ia Iopu, ma aumai le sai o lona tinā o Sarai. Amen. Praise the Lord. A, lea la ua tatou oo mai ai, a, ae faafetai, a, o lea e finau mai le sui o le aiga Atua o le Agaga Paia, ina ia nofo tupu i totonu ia te oe ma au, ina ia aua ne i maua se avanoa o Satani e nonofo, e nofo tupu ai i totonu o i tāua. Moni lava. O lea la e fai le tatou finauga. E le gata i le finau i le tino, ae sili le tatou finau faaleagaga, ina ia, ia mauaa oe, mauaa i maua, mo le Atua ma lona Malo. Amen. Ia pei sau faaopoopo so Ia le Atua. E lou manatu ma toe momoli so'u manatu i le tulaga o le finau malo o tatou tuaa ua mavae. E le teitei foi ta fesagai. Ia. Ta maua nei faamanuiaga tatou. Ua matua le soifua o nisi o tatou matua. Ia ua tatou olioli ma tatou fiafia, ia ua tatou sao ai ma o malie, sapi ai tatou, ona lea finau malo sa finau ai o tatou tuaa. Amen. A o tatou tuaa ua mavae. Le finau lea, finau ina ia ae malo, manatu i le isi tupulaga. Manatu ia ae malo auā se mea mo le isi tupulaga. Ia. La e agai mai. Lea foi la e pei ona fai atu lau tala, lea ua tatou manuia ai. Lea foi ua tafesagai ai. Ma taoaoa i faleseu. Lea ua tatou maua nei faamanuiaga, faaaoga o tatou ola ma le soifua e le Atua. Ona o le a? Na pasi mai o ona o sa saili manuia o tatou tuaa. E gata i le saili e manuia aiga. Ae lea foi na saili finau ma finau ina ia manuia Samoa. Le Malo Tutoatasi o le tatou Malo Samoa. Finau ai. Na tatou vaai e pei o tala. Na masaa le toto se i tulou Samoa. Na masoe i le ala. Aisea? Finau ina ia maua so tatou lelei. Le finauga foi la lena, le oo mai le taimi nei le finau ai itu e lua. E pei ona e faamalamalama ma faailo foi tulaga o tinā ia e toalua. Lea foi e oo mai i le tatou taimi nei, le finauga lea tatou te vaai atu i finauga lea e fai o le taua lea. Lea e oo i ai le tulaga o le tatou polokalama lea tatou talatalanoa i le finauga malosi lea a le tiapolo lea ua oo mai i le taimi nei ia te i tatou, finau a le tiapolo i lona foi malosi. Auā ua na iloa e le toe i ai sona avanoa e toe maua i se taimi. O le avanoa sili lea ua na maua, le vaai ai lau tago e fai, lau finau e, ae finau atu foi la le tagata o le Atua ia, e saili malo, ae manumalo ai le tala na a le Tusi Paia. O le manumalo, le manumalo, tele upu faaaliga, faaaliga tautala, o le manumalo, o le manumalo, le manumalo, e finau ia manumalo. Aua o le auga na o le finau. Ina ia manumalo. E ala finau, ia manumalo. Ia le Faafetai mo le faasoa, faatalofa atu foi i le uso ia Ieti Nehemia. Oi, talofa Pastor. E pei. Malo le soifua i lau susuga i le faafeagaiga. Oi, ia, ia, i oi le susuga i le faafeagaiga, mafuta mai, ia, viia le Alii. Nisi foi o uso ma tuafafine, ia, o lo o mafuta mai luga o le tatou auaunaga, ia, faatalofa atu lava, malo le soifua, malo le lagi mama. Lea la tatou omai loa lea i le tatou tatou matamata ai i finauga lea e feagai ai ma le lalolagi. Finau i mea lelei, ia, aua le atinaeina o tatou aiga, tatou saili malo. A se o tatou matamata la i le finauga a Iopu ma le tama o Pilitati. Mataulia o le tusi lea a Iopu, i le gagana lea e faaaoga mai, o le facultative ia ma le liberative. Lona uiga o mo mea o manatunatuga o faatusatusaga o upu, faatusatusaga o manatunatuga. Pei la ona aumai ia upu ia a le tusi. E faigata tele toe loloto upu a le, a le aualii ia e lafo mai ma talanoa mai ai. Ae malamalama la i gagana ia e aumai e le aualii lea, e faafaigofie ai foi lea o le tatou, le tatou gagana, ia le tatou tusi, ia ma le tatou mataupu. O le, o le talanoa mai a le fuaiupu muamua e oo i le 7, o lo o talanoa mai i tala ma, ma mea o upu, o upu ma tala. Ae matamata i ai le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 7, o lo o aumaia ai le finauga i upu ma tala. Fai mai le fuaiupu muamua, ona tali mai lea o Pilitati le Sua, ua faapea mai, e te tautala i nā upu seia afea, e fai foi ma matagi tetele o upu a lou fofoga seia afea. O mo mea o tala, po o upu ma tala lea e finau mai ai. Fai mai Pilitati, ua faatusa i le matagi au upu ma au tala a Pilitati, o ia Iopu. Faatusa i le matagi, pei ona ou taua le gagana lea e aumai, o mo mea o manatu faatusatusa, ma lagona faatusatusa, lea la ua aumai le upu matagi, ua faatusa i ai upu a Iopu. So alo, e matamata i le lalolagi lenei ma mea o tala ma upu. Moni lava. Fai ai mo mea o finauga. Amen. Ua iu ai lava ina misa nisi aiga ona o tala ma upu. Moni lava. Lea foi ta te matamata atu i o i nuu nei ua finau, finau i upu ma tala e uiga i laueleele, fanua, a. A la ta o i le ta tusi lea e tusa ai ma le fai mai lea, ua faatusa i le matagi. O le tala a le Tusi Paia, e i ai mo mea o matagi e aumai e le matagi, afai e tautala i le matagi, e tautala the power of God and also the power of Satan. O lo o talanoa i le mana o le Atua, o lo o talanoa foi le matagi i le mana o le tiapolo. Lona uiga e tatau ona tatou malamalama i uiga o matagi ia ma o latou uiga e faafaigofie ai le tatou mataupu. I le tala a le Tusi Paia, na faaagi e le matagi ia le taimi foi lea o le lolo. Ua finagalo le Atua e faamatū le laueleele i le lolo. Fai mai ona faaagi lea o le matagi ina ia maui, ina ia maui ai le sami, po o le faatea ese ai le sami, po o le vai, le suāvai. So na faaaoga la e le Atua le matagi. Lona uiga o le matagi lea na faaaoga i i e faatea pe faatoafilemu ai le laueleele po o le vai lea na toa ai. E i ai nisi taimi e tatou te vaai atu foi i le tala a le Tusi Paia, i le faaagi mai o le matagi, o lo o aumaia ai le filemu. Ae i ai foi nisi taimi tatou te talanoa, o lo o talanoa mai le Tusi Paia, e faaagi e le matagi ina ia sousou ai, pei foi la le matagi lea na faaagi i le taimi o Iona. Faaagi le matagi ina ia kau atu ai ia Iopu, ia Iona, e sese le mea lea ke agai i ai. E lona uiga o le matagi e faasao ai ia Iopu, o ia, ia Iona, e sese le vaa lea ke agai, po sese le nuu lea ke agai ai. Tapena ai loa lea ma le malie, oi ma le, ma le i'a. Ma le i'a. Ae faaagi le matagi pei ona ou taua, e i ai ni taimi e talanoa mai le matagi, e talanoa i le mana o le Agaga Paia. Ae i ai foi le taimi e talanoa mai le Tusi Paia, o la e faatusa i gaoioiga a le tiapolo. O le matagi lea na feagai ma le ausoo i luga o le vai Kalilaia, o le matagi na faaagi e le tiapolo ina ia goto le vaa, ina ia aua ne i sao i o i le isi itu, leaga o la e i ai le tagata o la e ulutinoina le tiapolo. Ae o le matagi lea ua faatusa i ai e ai foi e Pilitati upu a Iopu, e tolu vaega o la e aumai ai. O le matagi e aumai, o le lea ua faatusa upu a Iopu le matagi, o le mea o le o upu vaivai, e leai se malosi, o au upu e le tumau, o au upu e le aoga Iopu. Lea faatoa uma ona tagi si toeaina o Iopu i o le mataupu e 7. Ae tatala mai ia le mataupu e 8, fai mai ia Elifasa, soli, o au upu e pei o le matagi, ae mataulia foi a Soala. A agi loa le matagi, e leai se mea e tumau. Ia, moni, moni lava. E tafi esea, e leai se mea e tumau. Ae fai mai foi le tala a le Tusi Paia ina ua faaolaina ia Nikotemo. Nikotemo, e te faalogo i le matagi ma lana agi, ae te le iloa le mea na sau ai ma le mea e agai ai, faapena uma le uiga o le Agaga Paia ma le talanoa atu o le Agaga Paia ma lou fanau fouina i le Agaga Paia. Ia pei sau faasoasoa. Manaia tele le vaega lea ua tao'i ai, ae pei ona faaaogaina le upu lea matagi, matagi tetele. O se upu ua tau faatauvaaina ai e Pilitati le tulaga o le lea ua na aumai ai galuega ia a le Atua, o mea na faia e le Atua, ia ua mafai ona aumai ai ana upu, o ni upu e moni i le loto, i le faalogo a nisi tagata, aua e sese ai lava le tele o tagata i upu faapea, pei foi ona e saunoa i le tele o upu ua i ai faamasinoga, o le upu lava ma le tala e fai, o le malolosi o upu, a o upu foi e sili lea e finau ai le tele o aiga, finau ai le va o nuu, aisea, e maua i se upu ona faamaumau lea i lalo o tulaga, e i ai le upu lea ua sese i, o le i ai le upu lea sese i. Ae tulaga e pei ona i ai le tulaga o lau faasoa mai ia lau susuga taitai. O tulaga na e pei ona i ai le tulaga ua e pei ua faatusa ai ia upu a Iopu. O se matagi agi, agi tetele, o se matagi tetele a upu ua sau i lou fofoga. Pe, e toe faapea atu, leai e ia ma lagona le aualii ia, ae leai lava ma se mea e oi ai. Tusa o lagona ia. O se matagi lava e agi mai. Ae pei foi lea o lau upu, o lau tala foi lea, o ni mea foi ni upu, upu mamafa, upu tetele, o upu e sili i upu. E leai ma ni vovoga, e leai se mea atinae ai se lelei, i upu ia faapea le tagata i isi taimi, ai o le mamafa ma le maualuga o upu e tautala ai, o upu na e fiafia ai le finagalo o le Atua. A o se foi upu o tetele a tatou upu, o sili atu i le lagi, le maualuga o le lagi. A leai ma se mea. Ma le tala a le Atua na fai i tagata le au tusi upu ma, o outou manatu lava o se mea lelei, mea na tou te faia, ae inosia i le Atua, mea ma upu, mea tou faaaloalo i ai. O lagona ia lea le aualii ia, i le upu la Pilitati na fai ai upu. O toe a upu na e fai atu i se toeaina. O se matagi aga o agi, leai ma se mea o i ai au upu ia, leai ni vovoga, leai se aoga o au upu. Ui upu, leai ma se, lea tatou te vaavaai ma faitau atu i ai. Oka sole, ua tapena foi la e Satani upu ia. E tuu i gutu o le alii lea. Avatu lava Samoa i lau faafofoga. E tuu pea i fofoga o le aualii ia, e faaaoga. E use, e use e Satani i le aualii ia. I upu ia matalasi ma mata. O se a taimi ua suamalie e upu o le tiapolo. E sau ia tatou. O upu e faaseetia ai oe le malu o le tai taeao. Ae te iloa, ioe, o i ina e fano ai le tatou faalogo. Fano ai le tatou ola. E pei o le fesoasoani atu lea. Ni e lele. Pei foi ona e taua a. Ia, e aoga ia o upu ma tala i le tatou atunuu, aemaise foi si o tatou nuu i ona upu faavae. Moni, moni. Pei ona i ai le tatou faigamalo o la e taumafai e toe sui upu o le faavae. Moni. Leaga ua utia ai le faavae sa masani ai le saolotoga o tatou. A lea la e taumafai e toe sui i se mea e lelei ai lo tatou atunuu ma nofo filemu ai si o tatou atunuu. Ia, e to foi loto pulou, faafetai foi i le tatou faigamalo ua saunia ma tapenaina e le Atua i lo lea taimi. Lea taimi ua tatou i ai, ia aua lava le lelei ma le atinaeina o si o tatou nuu. O mea lea o upu ma tala. Mea lea o upu ma tala. Ua vavao foi ekalesia, o upu ma tala. E pei ona vavao Malo i upu ma tala. E fai mea o le fai o tala, o lea fai tala. Ae le tatou te malamalama, na amata mai le aualii ia. Ua fai o upu o tagi a si toeaina, o la e tagi i le Atua i lona mafatia. Ua sau le gagana i totonu ia te ia, i le tulaga lea ua i ai Iopu le mafatia, ae matua ta'u le aogaina e Pilitati. Fai mai, pei e tetele au upu, pei o le matagi, ae leai se aoga. Pei o le tala foi lea ina ua alu i fafo Elia mai le ana, fetaui ma le matagi, fetaui ma le afi, fetaui ma le mafuie. Ae fai mai e le i afio mai ai Ieova. A o sina leo itiiti na talanoa mai i le perofeta, le a lau mea na e faiga, o le tala, le a lau mea na e faiga. E pei la o le mea lea lea. Le la ua finau, fai mai lea. Pe faapiopio, mai le, fai mai pe faapiopio ea le faamasinoga a le Atua. Pe faapiopioina ea mea tonu, a le ona le malosi uma lava. Afai na agasala atu lau fanau ia te ia, ma ua lafoaina i latou e ia ia latou soli tulafono. Mai lea ua tuuaina, e i ai le mafuaaga. Mataulia o le tama lea o Pilitatia, o lea e finau mai le tu ma le agaifanua masani po o le aiatatau. Lea la e talanoa mai, na mafua ona aveeseina lau fanau, ua agasala o Iopu. Po o le mea foi ua agasala tamaiti, ua ala ai ona aveesea leaga e tonu ma faamaoni le faamasinoga a le Atua. Ae galo ia Pilitati, e le o le tonu, e le o le faamasinoga a le Atua. O faiga a Satani lea ua na mafua ai ona afaina le fanau ma le tamaoaiga o Iopu, ona o le faatagaga a le Atua. Ta te oo i ai i le tulaga lea, o le faatagaga a le Atua lea na mafua ai. E le o malamalama la Pilitati, e le o lea foi matua tuufesili le mafaufau o Iopu, po o le a le mea ua ala ai ona oo mai tulaga faapea. E manaia lau saunoaga Ulani. Aua pei foi lele lea ou te matau o te o te ta te matamata lelei i tulaga o le lauga. A le alii lea o Pilitati. Ia pei foi lea o lauga a toeaiina, a tau le lauga o le o le e e ese le suiga o le leo o le tagata e fai lana lauga. A lauga faa-Samoa, a pe ua tu le tootoo. Tu le tootoo. O le mea i le finauga lea a le vaega lea. Usa tatou te le o iloa leaga e le o tau mai lava i le Tusi Paia foi se gagana na faaaogaina ai le, a, le tone ai le leo o Pilitati. A, e te, aua tatou te iloa lava upu aoaiga a le aualii ia. A, a, a fai foi se aoaiga, e matua leotele lava lau faatonuga ma le mea la e ta te tiga ai. A, ae a talitali malie mai le tagata o la e, a, toafimalie lava mai le filemu, e te faalogo se tali, a, e talitali malie. A, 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 a le kukookoa kama ia, a, ua leo, o ke iloa le leo na fai na sui, a, le tone galo i le leo o le, o le alii o Pilitati. Na faatonu ai si toeaina i mea la e, a, le ua fai, e oo ai lana fanau, a lea ua oo ai, a, ua oo i lana fanau, ua oo i si toeaina ma lana fanau, lea ua i ai uma o latou lagona faatasi e lou alii ia. Ia lea ua tatou vaai, pei lava ona po nei tatou te i ai i le soifuaga, a, a tupu loa mea, ia ona fai mai loa lea. Mafua mai lava ona ou faaletonu foi le tamai, a, mafua mai lava, ia lau vaai ai, a, e pei e mea faapena. Lea aoaoina tatou i nei tusi, a, nei mataupu, o se, e moi o se, o se, o se tusi e aumai tatou te vaavaai ma tatou matamata i ai ma faitau ai pea i le tatou matamata i ma sailiili ai. A o le taua ia mo tatou i le taimi nei tatou te i ai, a, ina ia tatou mataalia ma tatou iloa o mea uma ma gaioiga tatou te iloa ia manino i le tatou vaai. Mea na e taua ai, lo tatou saili i le Agaga Paia o le Atua. Tatou te iloa ai ona discerning, aumai le meaalofa iloa ai, suesue le mea lea o i o le upu lea sao, o le mea sese le upu lea. Ia pea, nofonofo ai Iopu talitali malie. E le mafai ona soona siia le vaa o le toeaina. E talitali malie. Ia pea lau tulaga. Faafetai, faatalofa atu foi i le uso ia Leatinuu, mafuta mai, malo soifua uso, malo le soifua, lagi e mama. Lea ua tatou fai mai lea, i le fuaiupu lea e 5, a, afai e te matuā saili atu i le Atua ma aioi atu i le ona le malosi uma lava, afai ua e lelei ma e amio sao, e maleifua mai lava nei o ia ona o oe. A, Iopu. Tusa o i lea ua oso i loa le Sela. Tusa lea ua uplift loa ma le leo o le toeaina. Pilikaki Iopu. A, aga e amio lelei, e maleifua mai ia le Atua ma faamanuia ia te oe, ma aveese ou tiga. A, ia koe palasi foi lea o le Sela toeaina. A, fai mai lea. A, e faasaogalemu foi e ia le fale e fai ai lau amiotonu. A, manaia ia fai mai, afai ua e lelei ma e sao lau amio, a, e maleifua mai nei lava nei o ia, a, ona o oe, e faasaogalemu foi e ia le fale e fai ai lau amiotonu. Fai mai le fuaiupu e 7, e ui lava ina itiiti lou amataga, ae matua faateleina lou iuga. A, pei lava o le tala foi lele, a, e le iloa e tagata le taimi ta te fanau mai ai. A, ae a oo ina ota tuua lenei lalolagi ua oo mai le valaau, ola le tumu o lota. A, ta te vaavaai foi i nisi o uso, e faale taua le taimi na e le, a, e le maua e tagata le taimi na soifua mai ai, a o le taimi o lona olaga atoa ma well known ai le tagata, e oo ifo la i le taimi e alu ese ai ma tuua lenei lalolagi, o le tumu ia o lona. Pei la e faapea mai, e itiiti lou amataga, ae matua faateleina lou gataaga pe a oo ina sao, pe afai o na e sao lau amio ma tonu lau amio, Iopu. A o sioga faalavelave, e i ai le mafuaaga ma le pogai ua oo mai ai faafitauli ma faigata. O le finauga la lea i upu ma tala, lea e finau ai ia Pilitati ia Iopu. Fai mai e vaivai au upu, e le tumau, e le aoga foi. Ae o le loto o Iopu ma lona naunautaiga la i ai, o la e filemu lava, e ui lava ina mafatia, ae o lo o toa pea le finau a Iopu. O lea e faamalo ai ia Iopu ma lana finauga. E ui lava foi o la e finau lava ma lona uso, le tama lea o Pilitati. Amen. A la e malo lava le finau a Iopu Soala. Tau mai lea le vaega lona lua, o le finauga i upu tuu ma ia tatau. E te maua le fuaiupu e 8 e oo i le 10. Fai mai le fuaiupu e 8 e oo i le 10. Aua ina e fesili atu ia i le tupulaga na muamua, ma ia e matuā suesue ia latou i o latou matua, auā o tatou o tagata ananafi, ua tatou le iloa, auā o tatou aso i le lalolagi o le ata ia. Latou te aoao mai ea ia te oe ma tau mai ia te oe ma fai mai ai upu ai o latou loto. O le traditional ia po o upu tuu la lea ua finau mai ai ia. Fai mai fesili toeaiina. Upu tuu foi lea Soalo, e le tutupu fua ni mea. Ia, e le tupu fua ni mea. Moni. E i ai le mafuaaga. Fai mai foi le upu tuu foi le, ia e le falala fua le niu. Ia, moni la. E le sousou foi ia le sami, e i ai lona mafuaaga. E tele foi upu tuu o le tatou atunuu, a tatou matamata i ai, i lona amataina po o lona foundation, e pei e le manaia. Ia, moni, moni lava. Ae ua avea ma mea ua faamalosia. E a tatou matamata i lona amataga e le o se mea manaia la amata mai ai. Ae ua tausi ai la e tatou, lea la e fai mai ai, o tatou tupulaga o ananafi, tatou te le iloa le mafuaaga ma le pogai na amata mai ai le upu. Ia mataulia, o le taimi na la e ifo i Tupua Samoa i na taimi. Moni lava. Ia whanau mai loa lea ma upu ia e le fetaui. Lea la e fai mai e fesili la i toeaiina po o le a le mafuaaga o le upu. Leaga o le tatou o le tupulaga ananafi, tatou te le iloa. Ia pei sau faasoaso. Ia le Atua, manaia lea ua taoo i le vaega tonu aua lea na ta talanoa ai foi analeila la i le tuu i le tuumavaega a. Ia. Ai foi lele ia ae pei foi lele i ai si ona eseesega laitiiti la ia ma le ma ma upu ia e pei ona ta talanoa i ai ma e aumai ai lenei afiafi. Aua e pei o le tulaga lea ou te vaai atu i ai i tala ia a Pilitati, tusa la ua toe faasino lava lana, lana vaai, vaai i tupulaga, a, ma o latou matua i o i Aikupito, a, i o i nuu lea o le Atua, a, ia Isaraelu, a. I, ne i te i ua numi le fau a, i lau faamatalaga, i le uiga lau toe tusi le lima o le tagata lea, a, vaai i tupulaga, a, anamua, la e toe faasino i o, a, i le savali, i le, i le mea sa i ai a Isaraelu ma, ma ona tuaa. O le a le uiga tonu o lea mea e, e, e toe fai mai, toe tepa i o i tagata na muamua, o tatou o tupulaga nei a, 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 a o tagata ia, po o le a, ou te le iloa la, po o le a se aoaoga o lea na faia e Pilitati e maua mai ai i o, a, e maua mai e na mua pei ona e saunoa Ulale, tulou Samoa i lau faafofogaaga, ina i o ma sopo le manuvale, e pei ona i ai lea upu, a, i tulaga e tau faamanino atu e le Taitai o le, o lenei polokalama ma lenei auaunaga, e pei ona i ai upu o le tatou atunuu, a, o le vaega foi lele ua i ai i taimi nei ua, ua amata ona tau tuutuu mai foi lele i luma mai i le taimi ua tatou i ai, a, ma le talalelei ma lona taua ma le malamalama ua tatou i ai i taimi nei, e mafai ona tatou tuutuumalie atu ai vaega ia e piipii mai ia tatou, a, pei ona saunoa lau susuga i le Taitai. E, e vaega la na, o lea e taumafai, o lea e aumai e Pilitati i i, lea ua toe fai mai, fai mai, e ui lava ina itiiti le amataga, sau ai lea, o i tatou o tagata ananafi a tatou, ua tatou le iloa, aua o, o, o tatou aso i le lalolagi, o le ata ia, a, o lona uiga, o, o, o le faaupuga a, a le tama lea o Pilitati, ina ua tatou iloa o tatou a ia, tatou te le, ae tatou vaai i o, a, tatou te vaai ai i o, e tatau ona tatou vaai i o, i le mea na fai e tagata na, a, mea na fai e matua, a, e tatau ona tatou vaai, ae aua le, le, le aumaia e tatou le poto, aua pei o le upu lea, a, i luga o lau tala, aua tatou te aumaia le, le poto nei a, a, le poto ma le malamalama lea nei, a, lea ua ta talanoa i le vaega lea, ae, ae tatou toe vaai ai i o i toeaiina, a, le mafua, o le a se mea lelei, a, se lesona na aoao mai mo tatou, a, ua tatou malamalama i le faaolataga a le Atua ma Lona finagalo ma Lana talalelei, ua mafai ona tatou manino le tatou vaai i mea na o ni tala na fatu, na o ni tala fatufatu, ma ni mea na, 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 na pogai mai ae sau tup, le, le tupuga o se mea, e tupuga mai e itu, a, e tupuga i saualii, a. O le mea lena lea e taumafai ai le, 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 le fauagana foi e Samoa ina ia aveese lagona ia, manatu. E pei foi o upu a le atunuu, o lea foi e tali atu le pou a lalo, a, pe a mafuli ese vaega ma aveese, ae tali atu le, a, e tupulaga ua i ai nei ma le taimi lea o le malamalama o le talalelei a Iesu. Faamanino mai o lana afioga ia te i tatou, o lea e tali atu i i, ina ia nofo faafilemuina ai le au kerisiano, ma manino le latou vaai, o mea uma na faia e le Atua. O mea uma na faia e le Atua. Ma e moni lava na faia e le Atua, e le i faapea na, na tupu mai se, se popo po o se niu na tupu mai i le, i le ulu o le tuna. A, Ia. e pei, a tulou lava Samoa i lau faafofoga. Ia. Ia. Tala ia pei o ni tala faafagogo ma ni tala faatusa. A, a o le mea ia i le uiga o lau tala, lau tala, a, o mea na foafoa e le Atua, ma faia e le Atua, create e le Atua, mea aua le soifua o le tagata i le lalolagi. Tagata ola. A, e pei o le tu lea ula. Pei o le tusi afai tatou te talanoa i tama matutua, ona o le talitonuga o le tusi a Iopu, pei na tusia ina ua uma le tusi a Kenese. Uma loa tusi a Kenese oso mai loa le tusi a Iopu e tusa ma le gagana ma le tausaga na tusia ai le tusi. A leaga o lea ua aumai i le mea tau o le faasologa o tusi. Tuu loa lea i tafatafa o le tusi e Salamo e tau ai i mo mea o tusi o pese o pese. Ae afai la tatou, afai la e sao o oe i le uma o le Kenese, lona uiga la lea e fai mai ia Iopu, ia Pilitati, tatou vaavaai ia Aperamo, o ia Atamu, tatou vaavaai ia Noa, tatou vaavaai ia Aperamo, po o a ni mea lelei na fai e toeaiina ia, e taua le au toeaiina ia o augatama, o augatama o le talalelei. Po o le a se aoaoga taua mo i tatou e faatupu ma manatu, tusa le uiga lea o le tala a Pilitati. Leaga o le tatou tupulaga o le tupulaga ananafi. Ia, o se aoaoga foi la, ona o lea e finau i le i upu tuu ma ia tatau. So, moni lava, moni lava. O lo o tatou i ai le, a tuu mai la ia tatou i le taimi lenei o tatou i ai. Ua leai lava se Malo e le faatauaina le ia tatau a le tagata. Aia tatau a le tagata toatasi, o le aia tatau o le aiga, o le aia tatau a le ekalesia, o le aia tatau a Malo. Mea foi lea ala ai tutoatasi lava le aia tatau a Lusia ia, e pule ai ia ia i lana aia tatau, ma fai ai le taua ma sii ai le taua i o ia Ukraine, ona o la e fai le latou aia tatau. Ae a tatou matamata i le Tusi Paia, i le Ekalesia lea i Laotikaia, o Laotikaia, o le uiga o le upu Laotikaia, o le aia tatau. Amen. O le aia tatau la lena lea na tupu ia Laotikaia, na pule ai ia ia, a talitonu i le Atua, talitonu i le Atua. A vevela, fai le vevela. A maalili, toatoaga e fai le maalili. Ae sa le leoga lua aua e fai mai tala Tusi Paia i luai ai la tatou i fafo. Mataulia la, lea la e taunuu mai Iesu Keriso i le tala a le Tusi Paia i le ia Laotikaia. Ua tau tuitui mai Iesu, a o ia sa tu i le ogatotonu i o i le tusi a Efeso. Ona ua pule lea ia tatau a le tagata. Lea foi la e finau mai ia Pilitati, o lea finau mai lea ia tatau. Na mafua ona oo mai puapuaga faigata ia te oe Iopu, ona ua fai mai upu a tuu a toeaiina, e i ai lona mafuaaga ma le faapogai. Ua agasala oe, ua agasala foi la lau fanau. Amen. Ta mai lea le vaega lona tolu. E te maua ai o le fuaiupu e 11 e oo i le 19. O lo o finau i mea o le natura. Natura, ia, moni. Fai mai lea le fuaiupu e amata mai le fuaiupu 11. Pe tutupu mai ea le kome ae le o i ai se palapala, pe tupu mai ea le utuutu ae le o i ai se vai. Ia la ua talanoa mai loa tamaloa i mea o le natura, po o le siosiomaga. Ia pei sau faasoa. Ia le Atua. Soa. O le ute ata i i upu a. Ia, ia. E ese le manaia o upu o le finauga lea. Io. Finau a le tagata lea. E pei lava o le uiga o lau tala foi lea. E lea ua tusa o lea ua fai atu ai ia Iopu. E pe tupu mai ea le kome ina le le se palapala. Pei lava foi ona e saunoa nei la. E le tutupu fua mea. Ia. E pei foi o le pese a tatou taiti, a tatou lotu, e le tupu fua mea faapena. Ia, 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 Sao lelei, mea foi faafetai toeaina na fatua lena pese manaia. Ioe. E i ai le mafuaaga. E mafua foi ona falala ma toe agau liu. Ia, o le savili. Ia. E pei foi la lea ua faatatau e le alii lea o Pilitaki, e leai lava se laau e tupu fua i luga o se palapala, o se mea lea o se sima. Ia. E ala ona kupu la, o la e kupu le ogiogi. O la e tupu palapala. Palapala, E pei foi o le uiga laua, pe tupu mai le kome. Lea e faasino i le laau le tu, e le ku fua le kome. E le kupu fua. E ala ona kupu mai ma ola le kome. O la e tu le palapala. O la e i le palapala e ola ai. Pe tupu mai ea le utuutu, ia e oo foi i le utuu, a, ae le o i ai se vai. E ala foi ma tupu aua o le palapala ma le vai, faasusu ai, a. Ia lea ua fai mai upu, o ngā mea uma, e leai ma se mea tusa o ngā, o lou fale ngā upu, a. O ngā kū luga o mea foi, a, e pei o le fatu foi le pule. E pau luga o le papa. A. Faatususaga o le upu, ma le gagana o le gagana ai pikaki. A. E pei o tulaga na ulale. O le kome. O le kome. O le a le kome? O le, o le laau. Laau. O le laau. Pei o le, pei e masaga ma o i le laau foi lea o le utuutu. Utuutu. Yeah. O le kome la, e ola le kome ona ua i ai le palapala. A le la fai mai, ia, ia, ia e foi Elifasa, o ia ti Peletati. E leai se kome e ola fua e aunoa ma le palapala. Faapena foi la le utuutu. E leai se utuutu ke ia ua ola vae atu ua lau ua matua lanu mea mata laau ia mata o le utuutu ke maua i oi mo mea o vai. Vai foi lele, vai. Vai, ia, vai loloa. Vai loloa foi lele, e le mate. Ia, na tonu. Vai le vai loloa ngai e le mamao motou. Ia, e tele ai le utuutu. E tele ai la le laau lea o le utuutu. E lagu mea mata la le laau. Le la fai mai, e le teitei lanu mea mata manaia ia le utuutu. Ona o le vai le tupu ai. E le teitei la aveese lau whanau, Iopu. E le teitei foi oo mai ia le mai ia te oe, Iopu. E le teitei foi sa'i le avā ia te oe, Iopu. Talofa ia Iopu. Te le fia oo i se mea faapea. Te le fia oo i ai ulale. Fai mai lea o le fuaiupu 12. A o lau olaola, ma le lē salaina, e muamua ona mamae i vaoiti uma. Fai mai lea, e faapea lava ala o i latou uma o e faalagolago i le Atua, e faaumatia foi le faamoemoe o le tagata faalematau. O le tagata faalematau lea e sau i, o le tagata foi lea hypocrite. O le tagata e fefoifoiai i le Atua. Lea la ua tau fefoifoiai isi toeaiina o Iopu, talu ai. Mo le tagata foi lele alu alu i le Alii, ia toe foi i tua. Alu alu i le Alii, toe foi i tua. Lea la ua tau ai isi toeaiina o Iopu. Fai mai lea, e vaevae, e vavaeeseina lona faamoemoe, o lona faatuatuaga foi o le fale o le apoga leveleve lea. E le gata ua faatusa ia Iopu i le tagata fefoifoiai i le Alii, a ua avea lona fale ua pei o se apoga leveleve. Ia, tatou o loa la i le fale o le apoga leveleve. O le a sau faasoasoa? O le, se toe alu atu ai i luga i le fuaiupu le 12 lea na saunoa i ai Ulale. E fai mai le tala a le alii lea, e faapea e lauolaola, a o le, a o le lauolaola, o le, a o le lauolaola ma le lē salaina, e muamua ona mamae i vaoiti. A o le uiga o le mea lea e tautala i lea, o la e lauolaola le laau, a o la e fai mai lea mamae, a ae le le i salaina. Mataulia la mamae le laau. Ua sala. Ona ua sala. Ua aveese isi vaega o le lau, le maua sana malosi e lau ma fafaga le. A e lea ua fai upu ia fai mai, o la e tu Iopu ma longa tagata, a lea. A ua mamae. A mamae. E faatatau uma ia Iopu. E faatatau uma ia Iopu. Lea foi la ua oo mai, ua oo i le apoga leveleve. Ua oo i nai inseki lea ua loke nei lea o pika. O le, o le te fai atu. Aga faapea, o lea ou te mafaufau ma ou ata. A faapea foi lele o se aoaiga ae faatonu mai faapea, ese le toafilemu o le toeaina o Iopu. A tau la e faatoatoa lelei lona loto, leaga o la e i ai le Atua ia Iopu. O mea ia la i le tagata lea o Iopu. O le tagata la i ai le Atua. E savavali ma le Atua. Toafimalie Iopu ia. O lea la ua loke ma se aupoga leveleve i. Ma te lofa le aupoga leveleve. Nga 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 fai ngai ala pole longa longa fale. Create le aupoga leveleve le auala po me la ta sa mai e kai o ka ko makai. I mea o faamoega o mea. Ia, galue ese foi lea. A ou te fai atu o le malosi o le initiative. E koe fai. E le mafai lava e finau lava le aupogalele e toe fai lava. E tiga lava na iloa e le aupogalele e le tatau le mea e tatau ona tuu i ai lona, ae tatau ai lava. Le mea lea ua aumai i Pilitati, O le le tumau o le le tumau. Na tonu lava ua aumai, e temporary, tulaga e pei ona i ai le fale o le manu o le insect lea. La ua le faapena uma lou olaga Iopu. O se fale o se aupogalele. I le na ona pio ka maka i le faamoega o le aupogalele uma foi. Ae ka koe la foi le isi kemi. La foi koe kau mai le kaigamu o le aupogalele. Ua faatusa i ai ia ia Iopu. Ona o lea ua aumai le finauga mai ua aumai le natura po o le seuseumaga e faatusatusa i ai ia si toeaina o Iopu, o mea o le natura. Ae te iloa oe na aumai e Roma le mea le natura lea po o le seuseumaga i le tagata la te le iloa le Atua. Le fai mai ai ia Paulo ia Roma. A faapea e ifo le tagata na te le iloa le Atua, e ta'u mai e le natura ma siosiomaga, e i ai le Atua ona o mea la e vaavaai ai. Ma ona natura, ma siosiomaga e mea, e le tutupu fua laau. E le tutupu, e le oso fua le la, e le agi, te i au agi le matagi, e i ai le tagata o la e faatupuina. E pei la foi la ona talanoa mai ai ia Pilitati iā Iopu. E le teitei mamae ia le laau lauolaola ona ua sala. Faatusa i ai si toeaina o Iopu ua mamae. Fai mai lea o le fuaiupu le 14, oi lea la, le na i tai ai, le faatusa ai i le apoga leveleve lona faatuatuaga. Faatuatua i le pei o le apoga leveleve e le mautū lona fale. Fai mai le fuaiupu 15, e faalagolago o ia i lona fale, ae le mau. E faalagolago le apoga leveleve i lona fale le, leaga o lona fale le e maua ai lana meaai, ae le tumau auā e motu loa se mea e tasi o le fale lea, le aoga atoa. Ae faamoemoe sa faamoemoe i ai le apoga leveleve e maua ai lana meaai. O le faamoemoega foi lea o Iopu, sa faamoemoe i lona tamaoaiga, sa faamoemoe i lana fanau, a lea ua motusia ona i ai lona mafuaaga ma lona faapogai. Fai mai lea o le fuaiupu 16, ua tupu olaola o ia, ae le laina. Ua tupu foi ona tatupu i lana faatoaga. A leai se la e fesoasoani i le laau e tupu, e leai la se e vaai atu a foi ua mamae. Fai mai le fuaiupu 17, ua feuiuiai ona aa i le faaputugamaa, ua iloa foi le mea o i ai le maa. I ai le upu foi Samoa foi lele, fefe le papa. Naunau le ufi e fefe. E iloa lelei lava le ufi le mea e taamilo ai. Ia aua ne i gata lana tupu i le papa le faalava mai po ua tau i ai. E sue lava la e le tolo o le ufi le mea i ai le palapala e sosolo agai i ai. O le ata foi la lea o Iopu o le talanoa mai a Pilitati. Po o fea tatou te tami i ai, po o fea tatou te ui i ai, e silafia e le Atua o tatou ala mo tatou manatu. Pei lava ona naunau o le ufi i le palapala, e faapena foi la, e ui lava ina tago tau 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 taofia le ola a le ufi i le papa, ae sue lava e le papa, o ia le ufi, ia le palapala e ola ai. Pei e i le upu na Samoa, e manao i le ufi ae fefe le papa. Ioe, e manao le ufi. E fefe la tatou e eli le ufi. Ona e muamua tau le papa. Moni. Ah. Tonu lava. Ia ua foi lea tatou te iloa, e sue lava le tolo o le ufi i le palapala. Ia, moni la. Ae tau loa le tatou eliga ufi i le palapala, oi le papa. I le papa. Ia mei loa. Give up loa. Give up loa. A le iloa o tua atu o le papa, o la e taatia mai ai le ufi lelei. Amen, amen, amen. Fai mai lea o le fuaiupu e 18, e faaumatia lava o ia ai le mea o i ai, ona faafiti ai lea ia te ia e faapea atu, ou te le iloa oe. A, o lo o talanoa mai Pilitati iā Iopu. A, o lona amiotonu ma lona amio atua, a, e silafia lelei e le Atua lana auauna, na te iloa lelei lana auauna, o ia o le tagata amio atua, o ia o le tagata faatuatua. O ai lava e taumafai e nanā Iopu i luma o le Atua. A, pei foi o le aualii lea e taumafai ina ia natia, ma ia taumafai foi le fili e fai se upu e tauleagaina ai Iopu. A la e tumau ai Iopu i lona talitonuga e iloa o ia e le Atua. Fai mai lea o le fuaiupu 19, faauta o le olioli lea i lona ala. E tutupu foi nisi mai le eleele. E iloa lelei e le Atua lana auauna. E iloa lelei e le Atua, silafia lelei e le Atua. Faapena foi la oe. O le a lou finauga, le a le mea o e finau ai lenei olaga. A taumafai e tele le papa e faalavelave ai ma taofia ai lau finauga. E saili mai lava le Atua ia te oe. Silafia foi e le Atua le mea nai lou loto, na e te finau ai se mea lelei, aua le atinaeina o lou aiga, e le gata i lau finauga i le tino, ae silisili lau finauga faaleagaga, o ia foi na te faatupuina ma faataunuuina. Amen. Tele a papa o tatou fetaiai i lenei vaitau. Moni lava. A, ua faamutaina ai lou taumafai ma lau finau. Faamuta ai foi lou fiafia e finau i le Atua ma saili i le Atua. A, taumafai mai le fili, le peti lau taumafaiga ma lau finau. Ae avea la le finau a Iopu, a, e fai ma luitau ia te oe ma au. E ui lava na matuā feagai Iopu ma le papala, a, ae le i galo e le Atua e Iopu lona Atua, o lo o na silafia lelei o ia. Faapena foi la oe ma au. Amen. Pei la fai mai faauta o le olioli lea i lona ala. A, e tutupu foi nisi mai le eleele o lo o talanoa i faamanuiaga. Amen. A, faapena foi oe, a, aua ne i fati pe faamuta lau finauga o e finau ai lenei vaitau. Aua lou aiga, aua si au fanau, nai o tatou aiga i Samoa. Amen. I le tu lea i le tino, pau mai foi le itu faaleagaga, o le finagalo lea o le Atua, ia e finau ma ou finau, ma taulia fai mai le Faataoto e 25 fuaiupu e 2, o le mamalu o le Atua e natia ai mea, a o le mamalu o le Tupu e suesue ai mea. A, o le tatou finau la ma tatou saili i le Atua, leaga o lona mamalu e natia. A o lau finauga ma lau finau faaleagaga ma lau sailiga ma lau sailiga faaleagaga, ona e maua lea o le mamalu lea ma tatou matamata i le paia lea o le Atua. Ona e maua lea o le fiafia ma le olioli, leaga lea te finau. E tele a ia papa. A, ae ia e aua ne i muta lau finauga e pei la ona i ai. A, a iloa e te fia alu i le itu faaleagaga, mataulia e natia le mamalu o le Atua, a o lau galuega ma lau galuega, o le ta saili, ta suesue, ta finau, ina ia ta matamata i le paia ma le mamalu o le tatou Atua. Amen. La ta mai le vaega lona fa, soa. 20. Ia. Ia le Atua. Talitonu foi la, pei a le la ua uma le ta taimi. Ia, ae e le i uma le ta mataupu. Ou te iloa la faamuta mai i le tatou polokalame. Ia, ona o lea ua sau le saini, ia, o lea la e faaauau le polokalame lea o le mai le 5 ana i o. Ia, e faamalulu atu ai Samoa i se finauga, o i se tatou faasoa lenei afiafi e tusa ai ma le manaia o manava o galuega. Ia, lea la e faamuta mai i aua ne i muta lau finauga. Amen. Ia, Samoa o le tatou manaina o manava o galuega lenei afiafi. Ona ua tatou oo mai foi i se tasi o polokalame, ia, o tatou lava auaunaga i le Atua ma Lona Malo. Faatalofa oi faatai atu foi ia te outou uma lava o mulimulitai mai lau komeni ma le shareina o le tatou faasoa, ia faamanuia atu le Atua. Ia, ae faaiu tatou tatalo, matou faafetai tele lava Agaga Paia i lou mafuta mai ma lou faatasi mai. Faataunuuina ai foi le matou polokalame o le manaia o manava o galuega i lenei afiafi le Atua. E i ai se taimi e toe faaauau ai lenei mataupu, ia a ia maualuga lava sou viiga. Faamanuia i lou atunuu, faamanuia foi ia te i latou ua mulimulitai lenei auaunaga, foi ia ia te oe le viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, mai ia te i maua nei mai le laumua o Niu Sila ma Aotearoa, ia o Wellington, ia ma te faatofa soifua atu ai, ia manuia tele lava lenei afiafi. Soifua ma ia manuia.